Allora siamo Oro 1, Divisione 2 Un bel casino, un bel casino Contro Emot del Fazzone stiamo Oh incredibile eh Come Emot del Fazzone Emot del Fazzone Emot del Fazzone Boom No Vabbè Dai ma perché mi disconnette Ma non ha senso No Vai subito Bella Mamma mia Mamma mia che gol E cos'è sta roba Non manco io so come ho fatto Guarda guarda Boom Può essere No neanche mannaggia tua Che cazzo mi addobbi Madonna che sbocco oggi Avvisami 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 che ci sei Avvisami Ma perché va sempre verso la porta nostra Che mi hanno spinto in porta Madonna Wow S'arrivo in mezzo ci sono Falo Non ci credo Lascia Eh vabbè ma sempre la prendono Non c'è che fa Una volta che fanno un liscio Non c'è sa È incredibile L'importante è quello che ci abbiamo provato L'importante è quello che ci abbiamo provato Sta in porta Sta in porta Sta in porta Sta in porta Oddio La te ha dato una parata Oh mamma mia Ti prego Sì Sì Che culo Non ci credo Oddio Ma che gol è Che culo Ma che gol è Che culo Non ci credo No Ma non è culato Guarda là Guarda Che culo Guarda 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 Che gol entrano Guarda Oh in salatina Dick Dick Grazie per No No Stavo spazzando Lo giuro Guarda Come è possibile Guarda Vai Sono passato sotto Hanno segnato Hanno segnato Me l'ha presa Mamma mia Eh vabbè Oddio Oddio Cosa cazzo ho parato Ma lascialo andare Il boost Non devi pensare Se hai fatto il boost Lo so Era una chiara occasione Da gol Vai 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 No Anto E' sta posto Forza Che vuoi da me Vai No Oh Non so Tirare Trizzo Con sta macchina Vai No C'è Dove Ma È scriptata Ma Mi spieghi Com'è Possibile Vai È scriptata È scriptata Oh ma oggi Non vuole entrare Il pallone Vai in mezzo Vai in mezzo Vai in mezzo Ti prego E stavo storto Stavo storto Come faccio Se sto storto No vabbè Ma sono scriptate Secondo me Sono chiaramente scriptate Ma vedi Ti sei mangiato Un sacco Ma che vuoi Stavo storto Che ci posso fare Oh mi addobba Porco di Silisci Guarda che mi addobbano Qua Abbiamo preso il gol Mi sa Santo cielo Oggi Questi stanno spingendo Un sacco Ce la stanno spingendo In culo Infatti Lascia Antone abbiamo L'isciata giù Antone Brutti Ma porco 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 Vai Non ti sono più No Non ci credo E non entra Che palle È un'impresa Oggi Ma tanto la perdiamo Questa Guarda guarda Con il doppio rimbalzo Entra da pure Prendila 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 Porta avanti Eh Antone è un po' difficile Bella Vai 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 Ti prego Vai Antone Mamma mia Forse ce l'abbiamo fatta Porco Giuda È assurdo Non becco un salto Non posso fare un cazzo Oggi No Ma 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 no Porca E donna In che senso Antone In che senso In che senso Buono Sì Da solo Ho segnato Ho segnato Pottutamente Da solo Ragazzi E poi che la live Vi sia piaciuta Noi ci vediamo domani Al solito orario Mi raccomando Fate i bravi Venite E buona serata a tutti A presto